Nilip along BJP asong atum Vikas Jatra amei kepaman pon. Lakha 25 Nilip constituency arlo Moikro arong along Therepon niphai 12 arni BJP asong atum Vikas Jatra amei padopon. Laso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Assam Legislative Assembly MLA Dr. Numal Momin, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, EM Amarsing Tisso, local MAC Pabitra Rongpi lapen ongdung kethe keding atum chetongdun. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen Chokihola Nilip Block pen Borpung Tarapung atovar kaselam ponji aphan long-e sompon lapen Nilip Block along dolong kimi sitame ingpupon. Chokihola pen Borpung Tarapung atovar kaselam ponji aphan North East Special Infrastructure Scheme pen 194 crores atangka panong pon tanglo. Tender sitame hang-etlo, non bangso asai keklem cheng ponpo. Lapen bangso atovar kaselam memedet ning kangsamse dokok pulote lo tokjir pen nangpachini non mate WhatsApp along sitame nangpachini non pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen ingjepon. Lapen non nangkeleji MP kilik along sitame BJP pen kachetoidun EM Amarsing Tisso aphan kepehaidun pen Parliament along Hemprek alam paningjedunsi ongdung Karbi Anglong along keklem nangji asai do-an ta keklem kepechun longji aphan ongdung vote kipiji aphan ta CEM ahin pen rat aphan choningripon. Chokihola pen Amirson Terang lapen Romesh Teron nangkelo birta, Malong News. Laso ateng pen si neli Borpung Tarapung along si neli methang ra. Lapen hadak kedo arat atum pen neli interaction korilo. Mane lam chopechoi. Neli det kali, neli nangkejui kali, pen political benefit kelongji aphan kali, seta DC, SP pen chenglok, Principal Secretary, Secretary pen chenglok, officers kedo-an pen si nelitum nama tovar kelele, school kelele, open stage kelele, kejun alang kelele, lapen ke me kelele adim si nelitum kahumri dam. Kahumri dam pen dak pen sedak arat atum pen chingki chethanlo, dak tovar abang kenangsot. School building abang ingpiklo, open stage ta pi-etlo, hill development ta pikang-etlo, lapen ke non abang ke tovar kenangsot. Laso tovar abang ke kuti isi hini le ketorji kali, lasi Delhi pen an bor-i bor-i pensi, nisi pensi vanglo, laso tovar abang vansi, non abang ke kuti 514 crore. Lasi non abang ke sanction-etlo, tender call-etlo, lapen ke allotment ta pi-etlo, lapen pini pen kani yok somlo, lasi prapjin pen contractor atum kam pangcheng. Lapen anparta me, nang neli ba constituency along, kaprek kaprek atovar ta dolang, lapen kaprek kaprek asai nangji klem nangji dolang, lasi la nang non ningkan thom ra chitim dolang itum second term BJP government kevang, lasi laso angbong atum traffic jam, laso scheme abang lasi non neli nangtum channel hoi pen neli choningri abang ke Karbi Anglong ilitum monsam do pen jara asai angdeng tame kepechunji aphan nangtum channel hoi pen non kevangji election ahut, MP election ahut, laso MP election ahut abang ke Hemprek Parliament along kapaningjedun pen chenglok, lapen ke nang neli ba havar ladak kaprek kaprek asai angdeng kapechunji aphan je Amarsing Tisso aphan ongdung avote piji aphansi neli channel hoi pen chuni. Nelitum ajilding krui pen kachesong Hemprek, alangli ke Hemprek amen pensi aphrang ke Karbi Lo Charli Asong mate Amarsing Tisso ke mei chulong, inglong po ke si abang. Laso ke alangli mei chulong, neli abang laso assistant secretary, laso neli chudun lang long kolong, lasi alangli Karbi Anglong laso ta neli kam klem lang, lasi alangli laso tame nelitum ta Hemprek amen pen nang chesonglo, 100 hours bandh kordolo, indefinite bandh kordolo, hunger strike korilo nelitum ta, neli methang mate je phatek janglo, Nagaon janglo, chiklo jon ri rang isi Hemprek amen pen nelitum nang nangponlo. So, lasi, laso Hemprek abang ke nelitum ta important, lapen ke Hemprek ta nelitum hang berji, lapen longle ako tame tovar pen chenglok kaprek kaprek asai angdeng. Sir, la Koilamati pen Upper Daigrum Phangcherok lapu na kedam tovar Daigrum adolong, la district kethom, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao district kethom pen total vote ko-an bak diji? Total vote 8,90,000. Tel an angbong pen nangli ning chithik an bak diji? Ning chithik abang ke non abang ke ab ki bar 400 par lam do mati. 400 abang. Lasi neli matha dam ke mane 8 lakh 90,000 ako ma. Ladak abang ke sitame lakh throksi abang ke polje lasi lakh pho abang ke BJP abang longpon ke BJP ni. Pini amat sitame APHLC pen, sitame Congress pen, sitame kasemet pen nangchepa-ok dun doktinglo, pini amat ta bang krepho, bang suri sira pharo pho abang ke Korkanthi homosti pen, Phuloni homosti pen, lapen ladak Borjan homosti pen nang join dunlo. Lason thakthak si tarik 14 arni Dhansiri along pen sitame APHLC lapen ke Congress atum Senate la bang suri lapen ke ako tarik 15 Lumbajong angkang APHLC kedo-an atum sitame latum Hala nangli haidet lo tangte MP, haidet lo tangte nangli keklem cheng first, kopisi klem chengsi first time. Tovar pen chenglok, lang kejun alang pen chenglok, lapen education institution, ilitum Ekalon, labangso school, kuti 23, la tribal aphan kepacharli, kecheng pen, KG pen chenglok, up to higher secondary, free education. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.